Ugoro bwa narua ga turumbe. Murungu Baba, Murungu Mutana, Murungu Kirundu Mutheru, turi mbere yaku ugoro bwa nandi, tugikathaga ritwa riaku na kuuga ni wagirite bwega nontu bwa gutwa kaanya nikenda Mwathani twithirwa turi magurune jaku ndaika iji, tugigukiria na tugikatha ritwa riaku tukiugaga uri Mwathani. Tugwitia Kirundu aku Mutheru aranirie na batwi nandi Mwathani, tukiigua ruteto rwaku njukiri batwi Mwathani, waranirie na batwi na njira ya mwanya, na itwiji Mwathani, tithirwa tukari uria tugukari mbere ya twigua ruteto rwaku. Ngugukiria na ingugukatha nontu gwe uri Mwathani, na riitwene ria Kristo Jesu ndaromba na ucokia nkatho. Amen. Narua tukaona nteto cietu iria igatutongeria kuuma iukune ria Jeremaya, Jeremaya 33, twambirie gacunji ka mbere mwanka ka 3, na nteto iriuga ni mawirane ati Israeli bakona mawega kairi. Nteto iriuga uju, ningi ruteto rwa Mwathani ruracoka rurejira Jeremia kairi igiita riria atheeki korokorone au kienine kia akaria ba korokoro. Areerwa atiri, Mwathani uria uthithagia mantu, Mwathani uria wekire untu buu o, nikenda akariburikithia, riitwa riawe ni Mwathani. Augite atiri, "Mbiteni, nani nkabwitika, na mbwonie mantu jamanene na ja inya jaria butitwire bujaiji." Ibwega, muthikiri uria uthikirite ruteto rwetu rwa ntuku ya narua, tukiaria mantu jamanene jakonie kwona mawega ja Mwathani. Ta uria twathoma ruteto rwa Mwathani ruritwira, Jeremia akari korokorone igiita riria Mwathani aaragia nawe, akiendaga kumwonia mantu jaria we ja Mwathani ekite wirane na antu bawe na mantu jaria akagita. Na areera Jeremia ati, Jeremia aramwira ati, nitumwite kana o muntu uria ukwenda gwita Mwathani, ariuga, "Mbiteni, nani nkabwitika, na mbwonie mantu jamanene na ja inya jaria butitwire bwiji." Ni mantu jau, mantu jaria tutitwire tujaiji, Mwathani ugoro bwa narua nijo akwenda tumwita. Mwathani gakwenda gutwonia gukurukira mantu jaja kana gukurukira nteto iji. Magiita jamaingi Mwathani niethagwa aiji ki mantu jaria tukurukagira, mantu jamarito. Twomba kwithirwa tukurukirite mantune ja mbajua. Twomba kwithirwa tukurukirite mantune ja kwithirwa nja cietu ciina challenges mwanya mwanya. Twomba kwithirwa tukurukirite kinya kwithirwa tutina mbeca, na tukethirwa kinya tukithuganagia mantu jamaingi, mantu jaria tukurukagira ni jamaingi. Na igiita riri Mwathani akwariria Jeremia ari korokorone, na uu twithirwa kinya ugwe ti lazima withwe wi theeki kana wi korokorone ja uria Jeremia ari, indi womba kwithirwa wi korokorone ya mantu mwanya mwanya. Na naarua tutikwariria ati Jeremia ukwarirua ni ugwe na uuni baria turi mwoyo, baria tuthikirite ruteto ruru rwa Mwathani ntuku ya naarua. Mwathani agikwiraga ati mwite na agagwitika. Ni magiita jang'ana mwendwa wethirwa ukurukirite mantune ja momo, indi ukethirwa ugwe gokuthugania aki mantu jaria jakuumite nyuma, kana mantu jaria winajo ndene ya nkoro eku, mantu jaria winajo ndene ya mathuganio jaku, indi utakinya kinya ntuku imwe ugwe wita riitwa ria Mwathani. Womba kwithirwa ugwe ko wiraga acore baku, mbuga mantu jaria ugukurukira family-ini, mantu jaria ugukurukirira kiri aana, mantu jaria ugukurukirira ngugine eku, mantu jaria ugukurukirira guntu mwanya mwanya, kana challenges iria winacio guntu mwanya mwanya. Indi utang'ana ndaika kinya imwe ya guturia maru kana uririra Mwathani umwira mantu jaria ugukurukira. Nikio Jeremia ugoro bwa naarua akwarirua ni Mwathani, nikenda ugwe na uuni twithirwa twina igiita ririega ria gwita Mwathani, nontu aritwira twamwita agatwitika. Na niu mbijite kinya ni gukwira mwendwa wakwa, o muntu, guti muntu utithagwa ena rwanda rwawe, naarua omba kwithirwa kwi rwandene ruri ori, na rwanda ruu uritega mbere, ugatega nyuma, ukona ugwe utina untu. bwa kuthithia, kana ukona ugwe gokinyite mwisho jwa mantu jaria winajo, uria uinyiritue konene, ukona utiumba kuuma konene iu. Indi ndigwikira inya ugoro bwa narua na ruteto ruru Mwathani agutwariria ugoro bwa narua, agitwiraga, "Mbiteni, nani nkabwitika." Na arikia atwitika kana arikia gugwitika kiri challenge iria winacio, itikumakania twauga no, challenge ciomba kwithirwa cii cia njeku, challenge ciomba kwithirwa i ngugine, challenge yomba kwithirwa ni mantu ja kithomo giaku, challenge yomba kwithirwa kinya wi muciari kithomo kia aana, more especially igita riri tukumenya aana betu ni bakuthithia magerio. Ngomba kwithirwa ugwe na mwana wa form 4 nukumaka, mwana uju akagita atia na nukwenda pengine athithia bwega, omba kwithirwa no grade 6, omba kwithirwa kinya no grade 9, baria tukarite turomberete, nikenda Mwathani omba kubombanira kiri magerio jao, jaria bamwe bakambiria Jumatatu, bangi mbuga ba form 4 ni bambiririe, na nukumaka mono na atia mwana uju akomba kuumbana. Indi Mwathani, ugoro bwa narua nkureterete ruteto ruria Mwathani akuuga, "Mbita, nani ngagwitika." Kwou ukagwatwa ni mantu ja kuthugania kiria ubati kuthithia, mwendwa, igwita aki Mwathani, na weta Mwathani agagwitika. Na wamwita ariuga na atia, ni mantu jariku akagita? Arikwira ugoro bwa narua, "Wambita, ngagwitika, na nkwonie mantu jamanene na ja inya." Mantu jamanene, ti jamanini. Kwou untu buria pengine uromberete Mwathani arikwira ugoro bwa narua, agakwonia untu bubunene, mantu jamanene jaria agakwonia, na ti mantu jamanene aki arikwira ni jamanene na ja inya, jaria ugwe utakara ujonete kairi kana jaria ugwe utamenya kairi. Na kwou wendwa, ugoro bubu ni ugoro bubwega bwa kurikana kana kurikanua ni Mwathani, ati magita jamaingi jaria twithagwa twina mantu jaria jatuinyagiria, Mwathani ario nontu bwa batwi, ario nontu bwaku mwendwa, ario nontu bwakwa, ario nontu bwa family eku, ario nontu bwa ngugi eku, ario nontu bwa aana baku. Igita riria kinya wina aana bakugita magerio, ukagita mantu ja kucumbura, womba kwithirwa ukiugaga, "Ii, mwana akagita kigerio, akombana, ageta mbuga stage iu ingi, ageta pengine school ingi, ageta university, na utina otherwise kana utina funds." Indi Mwathani ugoro bwa narua agagukwira akimwite, na wamwita agakwonia mantu jamanene na ja inya. Womba kwithirwa ugwe nja eku nikarite ina thina, nukarite wina challenge ndene ya nja eku, ukionaga mantu jaku jatigwita uria pengine wingienda, indi ugwe utang'ana ntuku kinya imwe gwita Mwathani. Kwou mwendwa, ndigwikira inya ugoro bwa narua ngikwiraga atiri, nontu ni twiji Murungu wetu guti untu bwithagwa bwi bubumu kiri we. Nikio gitumi agugwira ugoro bwa narua, "Mbita nani ngagwitika." Kwou womba kwithirwa ugwe ujukagia kaanya kwaria mantu jaku, indi utakinya ntuku kinya imwe, into buria bukuinyiritie wira Mwathani. Na nikio gitumi atumanite ntuku iji ya narua, nikenda kwiragwa wina nkoro eku inamite, nontu bwa mantu jaria ugucemania najo. Womba kwithirwa ni ngugine, nuinyiritue antu aja kana aria angi. Womba kwithirwa ugwe igita riri utina funds kana utina mbeca iria ukwenda kwithirwa winacio nontu bwa mahitaji mbalimbali, kana nontu bwa aana na kubangania mibango. Indi ukethirwa nkoro yaku inami ugoro bwa narua, ka Mwathani antumite kiri ugwe mwendwa, nkwira atiri, Mwathani arikwira, "Mbita, nani ngagwitika." Na mantu jau ukwonaga je jamanene, Mwathani arikwira agakugitira mantu jamanene na ja inya. Jau ukwona jaga jatiumbika, jau nijo Mwathani agukwira ugoro bwa narua. Mbuga njeu wonete jaga ikarite ya ithangaraene, kana ikarite yaragene igita rinene, Mwathani arikwira, "Mbita, na ngagwitika, na nkugitire mantu jamanene na ja inya." Jau wonaga jaga jatiumba gucokanira. Aana bau utegete wona jaka bethirikiritie, mbuga urienda beta uju na batireta uria ukwenda, Mwathani ugoro bwa narua arikwira, "Mbita, na wambita, uni ngagwitika, na ngugitire mantu jamanene na ja inya." Mwendwa, ndi aja ngikuragia atiri, ugoro bwa narua, i mantu jariku jau utegete? Ni rwanda ruriku ruu uri? Ni prison iriku iu utheki? I mantu jariku jathekete nkoro eku? Jau ukwona jaga utiumba kuthaurwa i Mwathani. Jau agukwira, "Mbita nani ngagwitika." Na agwitika agakugitira mantu jamanene na ja inya. Ciuria i mantu jariku jau wendaga kuthithirua? Jau manene Mwathani agukwira ugoro bwa narua, nontu jamaingi itutegaga mantu na tukarega kwithirwa twina witikio. Mantu jetu no jabue riria mantu jakara kuthuka, tukona jaka jagatura jathuki. Indi Mwathani ugoro bwa narua ariturikania, guti untu kinya bumwe atiumba kugita. Agakugitira mantu, na ti mantu aki, i mantu jamanene, ariinyirie mantu jamanene na ja inya, mantu jau ugwe utarara uthuganitie kana pengine ukarite ujategete wona jaka jomba gukarika kiri ugwe. Jau ijo Mwathani agukwira ugoro bwa narua mwendwa. Tegera ndene ya muturire jwaku, mantu jaria ukarite najo jaete ja gugucumbura. Mwathani narua ni agugwita. Womba kwithirwa ni thina ukarite nayo ya murimo, ugategera murimo juu ukambiria kinya kujwa riitwa ukajwita murimo jwaku. Mwathani arikwira narua, "Mbita, nani ngagwitika." Womba kwithirwa uturite na thina mwirine jwaku, indi utang'ana ntuku kinya imwe gwita Mwathani kaugaga aki murimo jwakwa, indagwire murimo muna, murimo jwakwa, na wajutwethie jwaku. Mwathani narua ni akwenda gukworia, arikwira agakugitira untu bubweru, untu bubunene na bwa inya. Tegera Mwathani mwite ugoro bwa narua. Womba kwithirwa ugwe kwi mantu jaria jakarite jaete ja gugucumbura ndene ya nja yaku. Womba kwithirwa ni anthu wi nabo nturene kana nja eku. Mwathani narua ni akwenda umwita. Na ni kenda baria ukwona bari anthu baku, Mwathani abacokanirie mantu jaria omba kugita jamanene na ja inya, igucokaniria anthu bau baku, bagacoka bakaa acore baku. Omba kwithirwa utwire magambene ja kugambira kinya miunda, nontu ni twiji igita riri ni igita riria gukarite mantu jamanene ndene ya ntura cietu, ndene ya nja cietu, tukethirwa muturi na ungi batikwereanwa, nontu kwi mantu jaria bugitanirite pengine ja mianka, na gugatuika butiaranirie na muturi waku, bwonanaga buri anthu kana bwonanaga ja antu batiumba gucokanira kairi. Mwathani narua ni agugwita mwendwa, ni kenda agucokaniria, ni kenda mantu jaria uronaga jaga jatiumbika, Mwathani akuruirira kinya ndwaa iria pengine ukarite ugwe ukionaga jaka Mwathani atiumba gukuruirira. Guti untu bubumu mwendwa ki Mwathani, na nikio ugoro bwa narua atumene ntumwa ya gukurikania ugwe ukuthikira ntumiri iji, ugwe ukarite na untu utegete na wona jaka untu buu butiumba kuthira, kana untu buu jaka butiumbika. Mwathani arikwira narua mwite, ni kenda akugitira untu bubwega ndene ya uturo bwaku. Ndakwira womba kwithirwa kinya kwi wiia ugitite, no akara ukona jaka Mwathani atiumba gukurekera meeyia pengine jaria ugitite, na ukona meeyia jaria ugitite Mwathani atiumba gukurekera, arikwira narua mwite. Amwita akatheria nkoro yaku, agakutheria ugwe, na ni kenda umucokera, na ni kenda ucoka kwithirwa wina wendo bwa Mwathani, na aria uretite kuraja na Mwathani, ni kenda Mwathani agucokaniria kairi, agwaka kairi, na ni kenda umba kumutumikira uria kwagirite. Kwou ugoro bwa narua, mwendwa, Mwathani wetu ni Mwathani mwitikikua, ni agitaga mantu jamanene jaria batwi turi binadamu tutiumba kuthugania. Igita riria batwi twakinya muthia kana twakinya mwisho jwa mantu jetu, tukona jaka guti ungi tumba kana tutiumba gukuruka antu au, tukona mantu jaria tukwendaga jatikukarika, na no kwithirwa jarirega gukarika nontu bwa untu bumwe aki, batwi ga twaragia na tunyua twetu, batwi ga tuugaga uria tuinyiritue, batwi ga tuugaga uria biashara cietu ithuki, ga tuugaga uria aana betu bakari, indi guti ndaika kinya imwe yakinya, ugwe wita ki Mwathani, umuturiria maru, na ukara uinenkanirite nkoro eku ki Mwathani, kana ukara na igita ria gwita Mwathani. Kinya wita antu amwe ukira, uga, "Igita riri ni igita riakwa ria gwita Mwathani." Na Mwathani kia gukuririkania, endwa, Mwathani omba kwithirwa ategete, ona magita jaria maingi batwi tuthithagia nteto cietu, Batwi magita jamaingi tukaraga tukiaragia mantu jetu, tukiugaga uria kiumi, indi nontu kiumi guti ndaika kinya imwe tutumagira kwira Mwathani gukari one, two, three, Mwathani nju utonyera gatigati, ugite mantu jamanene na ja inya jaria Mwathani agutwira ntuku iji ya narua. Ndakwira mwendwa, untu buria withirukua wina bu ugoro bwa narua, tiga guthugania untu buu, jukia kaanya wite mbere ya Mwathani, na weta Mwathani akwira agagwitika. Magita jamaingi turegaa gwita Mwathani, indi no tukwenda Mwathani agita mantu, na Mwathani no mwanka umwitire na ukamwira, "Mwathani, ndakuromba ndithiria one, two, three." Mwathani atithithagia mantu jaria ugwe utiugite na kanyua gaku. No mwanka utumure kanyua gaku, mwendwa, ugoro bwa narua. Nontu tuugaga o muntu wonthe, guti muntu kinya umwe atina rwanda rwawe. Womba kwithirwa rwanda ruria uri ti ru mucore oku ari, rwanda ruria uri ugwe mwekuru ti ru mukuru oku ari, rwanda ruria uri mwekuru ti ru rwanda ruria mwana oku ena arikiru. Kwou no mwanka o muntu ete mbere ya Mwathani na kuririra Mwathani na kumwira mantu jaria akwenda, kumwita na njira mwanya mwanya, o muntu amwite akimwiraga mantu jawe, na nikenda riu waeta Mwathani omba gutonyera na Mwathani omba guturikanira untu bumwe kana bungi. Kwou, untu buria bwi bwa inya kana untu buria bugutwikira inya ugoro bwa narua ni kwithirwa magita jaria tweta Mwathani, Mwathani akeja na tukoona mawega jawe gukurukira kumwita. Thimu yetu narua ikwona mawega ja Mwathani, na tutiona mawega tutitite Mwathani. Tukoona mawega igita riria tukajukia kaanya, tukoona mawega kiri aana betu igita riria tukajukia kaanya kunenkanira aana betu kiri Mwathani. Tukoona mawega kiri ngugi cietu igita riria tukanenkera Mwathani ngugi cietu, endwa, igita riria tukanenkera Mwathani family cietu, igita riu nirio tukoona mawega na nirio Mwathani agutwira. Twamwita agatwitika na akagita mantu jamanene na ja inya. Imagine mantu jaria uronaga jomi kiri ugwe mwendwa ugoro bwa narua, Mwathani wetu agikurikanagia ati, "Mbita, nani ngagwitika." Ni untu buriku buu mwendwa gwondikiritie ugoro bwa narua? Iburiku buu ukwona bumi buu Mwathani agukwira mwite kiri bu? Guti muntu utiji mantu jaria jethagwa je mantu ja momo kiri uturo bwawe. Ugoro bwa narua Mwathani ariariria nkoro eku, akiaragiria kinya ni nkoro ekwa, ati ni tubatirite kwithirwa twina kaanya ga kumwita. Womba kwithirwa ugwe utegaga mantu aki, ukauga, "Mwathani akeja kiri mantu jaku, akugitire mantu." Indi narua agagukurikania, no mwanka umwite, na nikenda agwitika. O uria utiumba gukurukira kwa muturi oku, wita ukuruka kwa muturi utumitie kanyua kana utimukethia, atiumba gukuketheka. Pengine kinya ugakurukira au, akarethirwa ai mbisi kana akethirwa kinya agutegete, nontu pengine utamukethia gugukurukite, agagutega tu ukurukite. Uu nou Murungu aguturikania ugoro bwa narua. Umba kwithirwa wina thina na niategete nionete thina iria winayo, indi nontu utatumura kanyua gaku, umwira, "Mwathani, ndienda utonyera antu aja, ungitire una kana ungitire una, uni Mwathani, ndienda utonyera ndene ya nja yekwa, inkwenda finances, na ntinacio kana inkwenda mbeca, na ntina cia gitene riri." Mwathani, tonya na njira iria ugatonya nayo ndingire kiama. Indi ukethirwa utira Mwathani, ugakara ukiugaga utina giki, mantu jakwa jatireta bwega, uju gutitite uju, na utirio urakinya ria gwitana. Kwou ugoro bwa narua Mwathani arenda guturikania, magita jaria twamwita, tukoona mawega jawe. Na kwou, nontu guti muntu kinya umwe ndene ya nthiguru iji utiendete kwona mantu jamega, twauga riria ugeeta Mwathani ukoona mantu jamega. Na kwou no mwanka ugwe mwendwa ucitane igita rionthe kwithirwa wi amwe na Mwathani, kwithirwa wi na ngwataniro injega na Mwathani, nikenda igita riria ukamwita kiri mantu jaria wi najo, Mwathani wetu omba gukwigua. Igita riria ugeeta Mwathani, tuge ukiendaga kinya igita riri tweterete Ngai, pengine utina mbeu na nukwenda kuanda, weta Mwathani wamwira, "Itu Mwathani, ntina mbeu, Mwathani mpa mbeu." Ukoona Mwathani agakuringira kiama. kia kwona mawega gukurukira pengine kinya mucore. Mwathani agatuma ntumwa ciawe cia njira mwanya mwanya, mwanka wone wega bwa Mwathani. Kwoguo ugoro bwa narua ikugwirua gukunene kiri batwi baria tuthikirite uuge bwa Mwathani kana ntumwa iria Mwathani enayo nontu bwaku na nontu bwakwa mantune ja kumwita, na nikenda agwitika na akugitira mantu jaria ukwendaga. Na twewa mantu jau ti mantu o uu. Igita riria Mwathani agagwitika mwendwa, atiguthithiria mantu o uu. Twewa ni mantu jamanene, na kairi nkuririkania ni mantu ja inya. Mantu jamanene na ja inya, na turirwa ni mantu jaria batwi tutakara tujaiji. Na kwou guti o muntu kinya umwe ugoro bwa narua utienda kwona mantu jamanene na ja inya kuuma kiri Mwathani. Na tutijona tukirite nja cietu, tutijona tukirite ngugine cietu, tutijona tukirite kiri family cietu. Njira ya kwona mantu jau ni imwe aki, ni njira gukurukira gwitana. Kwou ugoro bwa narua gwondikirite, Mwathani arenda gukuririkania, no mwanka witane iguru, nikenda mantu jaku jakara bwega, nikenda wona mantu jamega, mantu jamega kurikanua i Mwathani ugoro bwa narua. Tutijona tukiri, tutijona tumami, tutijona tukiaragia aki na tunyua twetu na tutitene iguru. Kwou Murungu gaguturirikania ntuku iji ya narua endwa, no mwanka utumure kanyua gaku. Ugwe na uni no tutumurire tunyua twetu untu buria bukuinyite ugoro bwa narua. Undikirite uu undikirite, Mwathani akwenda utumura kanyua gaku, umwira, "Mwathani, ndienda utonyera ana antu aja, Mwathani, gukari one, two, three." Na nontu twauga guti muntu uti rwanda rwawe, rwanda ruu uri ugoro bwa narua, iru Mwathani akwenda utumura kanyua gaku, umwira, "I rwanda ruku ruu uri, na nikenda gwitika nomba gugwita rwanda ruria uri," nontu guti muntu uti rwanda rwawe. O muntu e mantu jaria jakaraga jamuinyite, ugwe wina jaku, nani ndina jakwa, na uria ungi ena jawe, indi ndawa igwitana, ndawa igwita Mwathani. Na nikenda mantu jaja jakara bwega, mwendwa, ciumie na njira ya gwita Mwathani. Ciumie na kwithirwa wi rutere rwa Mwathani. Ciumie na kugita mantu jamega, na nikenda Mwathani ethwe rutere rwaku, akwigue na akugitira mantu jamega. O ja uria mucore oku ntuku iji ya narua, turiuga ri maandene turi, na ugeja gwita ki mucore oku ukamwira, "Itu mucore, munda jwakwa kajukuura jutina mbeu, inkwenda umpa mbeu." Mucore oku akethwa i mucore oku okama, atirega gukwa mbeu kinya omba gukwa kinya mukebe jumwe, amba gukwa kinya nusu mukebe, agakwira, "Itu mwendwa, itogere no kanusu gaka." Nou Murungu wetu akari ki batwi, baria turi antu bawe, baria turi aana bawe, baria twitanagia nawe. Ugoro bwa narua arienda guturirikania gitumi gia gwitana, na gitumi kiria gigatuma witana na wona mantu jamega ja Mwathani ni gukara wi akui mono na Mwathani. Mantu jaria pengine jomba gukurita wegene bwa Mwathani, kana jaria jomba gutuma Mwathani arega gukwigua, Bibilia ni itwiraga meeyia aki ijo jomba gutuma Mwathani, kinya wamwita na kinya ni ndamwita, Mwathani akarega kwigua maromba jaku kana jakwa. Kwou kiria tubatirite kumenyera, ugiita Mwathani, twithwe tutheretie nkoro cietu, twithwe twi rainine njega na Mwathani, na nikenda endwa tuumba gwitania na Mwathani uria kwagirite, na igita riria ugeeta Mwathani, Mwathani nikenda oomba gukwigua. Na twauga guti muntu uti na untu bwawe buria enabu ugoro bwa narua, buria oomba gwitira Mwathani. Guti muntu withagwa ati na untu bwawe buria butumaga akaraigua pengine nkoro ewe itikari bwega, ugakara ukionaga kuri gauntu winako karia gakugiria wita mbere. Indi Mwathani ugoro bwa narua gagugutuma, agugutumene kiri ugwe, gatumene kinya kiri uni, agikwariria kinya ni ni akumbariria ati ni mbatirite kumwita. Indi tukeeta Mwathani atia? Tutheretie nkoro cietu, twiciikite bwega na Mwathani, na nikenda gutigagite untu bumwe kana buria bungi bumba kurigiria Mwathani atwigua. Na twauga igita riria ugeeta Mwathani, ukagitirwa mantu jamanene, kara wiji mantu jaria ukugitirwa i mantu jamanene na ja inya, na gutue utienda kwona mantu jawe jakari bwega, Guti we utienda kwona agitiritwe mantu jamanene. Guti we utienda kwona mantu ja inya jaumite kiri Mwathani. Na kwou ugoro bwa naarua endwa, Mwathani ni aguturikania. Ibwega gukara turi amwe na Mwathani, ibwega gukara twi lainine imwe na Mwathani. O ja uria tuugaga tugakara tukiringa thimu, mucore oku uria umuringagira thimu, ukaigua kwi untu ukwendaga kwaraniria na mucore oku, na ukaigua thimu iu itireta through, pengine ukerwa mucore oku e busy, kana thimu itigwita, wigagua nkoro eku itikari bwega, ukaona nandi mantu jaria ukwendaga gushare na mucore oku jatita kana atigua kana ati butiaraniria. Utigagua ugwiritue. No jau Mwathani ugoro bwa naarua aguturikania, nikenda thimu cietu ciite straight. Nontu thimu ya Mwathani no mwanka riria twamwita tukwenda kwona macokio, no mwanka tuthondeke njira cietu na Mwathani, nikenda mantu jetu jakara bwega. Igita riria Mwathani aranagiria na Jeremaya, twauga Jeremaya ari korokorone, na ni mantu jamanene jau amwirire na baaraniria na amwira, we untu we riitwa riawe ni Mwathani, akagita mantu jamanene, igita riria antu bawe bakamwita. Na nou ndauga uki o ugwe na uni, o muntu gutuite untu bwawe, pengine buria ndauga uomba kwithirwa kwi gauntu gakarite gakuthekete, kwi gauntu gakarite gakuinyiritie, na ukoria gauntu gakari komba kuuma kiri uni atia? Mbumba kwebanira na gauntu gaka atia? Njira twerwa ni mwaki, ni gwita Mwathani, na Mwathani wamwita kuri mantu agakugitira jamanene. Kwou mwendwa, ugoro bwa naarua eta na iguru, na Mwathani wetu ni mwitikikua, agakwigua na akagita bwega. Gaturombe nikenda twira Mwathani aturirikane na atugitire mantu jamanene na ja inya, na Ngai akutharime gwe wathikira ruteto ruru, itokagite uria Mwathani aria na ugwe ugoro bwa naarua. Gatucokie nkatho. Twi mbere yaku Mwathani, tugugukiria, ni tugukatha riitwa riaku nontu bwa wega bwaku. Bwega Mwathani, nontu bwa muntu wonthe uria waigua ruteto ruru, Ngai umunene, twaromba nikenda Mwathani ugatutethia gugwita kiri mantu jonthe jaria Mwathani jakarite jatuinyiritie, nikenda utugitira mantu jamanene na ja inya Mwathani jaria tutang'ana kwona kairi. Bwega Ngai, nontu gwe wi mwitikikua. Ndaromba Mwathani nikenda wite mbere kutharima antu bonthe Mwathani betu baria baritaga ngugi ndene ya studio iji ya Weru. Ndabokiria njarene ciaku nikenda Mwathani o Kenya na Kenya wite mbere kubonekanira baria baritaga kiri TV na kinya kiri Weru FM, Murungu wetu, nikenda Mwathani o Kenya na Kenya na station cionthe iria baritagira ngugi ndene ya studio iji, Murungu. Ndaromba muntu wonthe uria uritaga ngugi kuu, Mwathani wite mbere kumwonekanira na kumuukiria kuuma kiwango kimwe gwita kingi. Ndarombera Mwathani director wetu o kuria ari na family ewe, Murungu, kinya bo kabarikane ukirikana ariti ba ngugi, Mwathani. Bwega nontu bwa ruteto rwaku, Mwathani. Baba, eta mbere gutukiria na kurikana kinya antu baria bonthe bejaga gutumiria ruteto rwaku, Mwathani. Baba, ukabathithagiria mantu jamanene na ja inya jaria jarotwira ugoro bwa naarua. Bwega nontu Baba, ugoro bwa naarua ni witite kugita mantu jamanene na ja inya kiri muntu wonthe uria wathikira ruteto rwaku, Ngai, no guturirikania, Mwathani, tubatirite gugwita. Gatutethagia, Mwathani, igita rionthe gukara turi amwe na ugwe na gugwitaga, na gwatuthithiria mantu jamanene na ja inya, tugacokia nkatho gukurukira riitwa ria Kristo Jesu twaromba na gucokia nkatho. Amen. What a friend we have in Jesus. All our sins